saying, Father, if thou be willing, remove this cup from me. Nevertheless, not my will, but thine be done. May God bless you. Amen. Kapa rem iti chuan he no hi ka hnen atala son ro. Nima se keya thu ni lovin nang ma thu ni zok ro se. Ati a. Nang ma thu ni zok ro se. Lalpan malsawm che ro se. Amen.